Эти слова обязан знать каждый чеченец. Давайте научимся правильно поздравлять со свадьбой. Начнём со стандартных фраз. Дала барт цхьаъ бойла, Дала тӀаьхье беркате йойла. Дала тӀаьхье беркате йойла, Дала ирсе дахар лойла. Дала барт цхьаъ бойла, барт, марзо ма хедийла шу хӀусамера. А дальше фраза пожеланий для тех, кто хочет блеснуть своим красноречием. Ирс, ийман, беркат дохьуш еана хуьлийла шун нус. Дала шуна муьтӀахь доьзалхо йойла. Дала ирс хӀусамера ца хадуьйтуш, вовшийн дезар, дашар долуш, барт, марзо йолуш, беркате, ирсе дойла шун дахар. Дала ирсе дахар лойла, шаьш мел лелочух беркат деш, юкъахь марзо йолуш, тӀаьхье беркате йойла хӀокхеран. ХӀокху дуьненахь Дала шайна яккхийла хан ирсах ца хьоьгуш, барт цхьаъ болуш, зенах, зуламах, юьхьӀаьржонах Дала Ӏалашдеш, ларамца, марзонца яккхийла аша.